In hiele goede jûn en wolkom by de allerearste ôflevering fan Klipkar Plus fan it jier 2012. En dy stiet folslein yn it teken fan de Fryske Music Night. Op 26 novimber fan ferline jier wie it safier. Der stienen in hiel soad Fryske en Nederlânske artysten op it poadium fan de Music Night. Wy fan Klipkar Plus tochten, dat moatte we even sjen litte oan dy. Dus we hawwe de fiif moaiste, bêste, leukste klips útsocht om noch ris even sjen te litten oan dy. En dy komme jûn foarby. En ast dan tinkst, wêr stiet se? Dit liket net Fryslân. Dat klopt, want ik stean yn it Kennemer Theater yn Beverwyk. Dêr repeteart op dit stuit ien fan de Nederlânske artysten dy't ek op de Music Night stie. En ik kin noch fêst ferklappe wa't it binne. De 3 J's. Daliks sil ik mei se prate, mar we sjogge earst nei de earste Fryske artyst fan fannejûn. En dat is fansels Piter Wilkens mei Pake syn wein. Pake syn wein! Ik sjoch elke dei in foto fan in auto yn pake syn wein. En ik tocht by mysels, hoe komme wy der ea yn yn pake syn wein? Ik moat laitsje as ik wer werom tink oan dy tiid. It wie pakes earste auto en wat wie er bliid. Hy siet grutsk efter it stjoer mei in grouwe sigaar yn pake syn wein. En op ein fan de rit allegear mislik en raar yn pake syn wein. Broer en ik sieten tusken beppe en my op de efterbank en se drukten ús fyn. Heit lies de kaart en siet neist pake moai rûn, mei suske op skurte. Wy hiene kwalik om oft it moai waar wie en it wie snein. Wy giene we te riden in hiel ein yn pake syn wein. Pake syn wein. En beppe stonk nei koarnje en heit stonk nei fresh up yn pake syn wein. Mar it rútsje mocht net iepen, want dan siigde it sa bot yn pake syn wein. Ja! Mem hie de jûns tefoaren in broadsje smard. Dus ite, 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 ja se hold ús koart. Mar we hiene ek so ta foar de hiele dei. We krigen faaks in ijsko, we woene altyd mei. As it moai waar wie en it wie snein, dan giene we te riden in hiel ein yn pake syn wein. Pake syn wein. We songen âlde ferskes en we laken hiel wat ôf yn pake syn wein. Fan heit syn flauwe grappen krigen wy mar net genôch yn pake syn wein. Op it doartsje stopje omdat der ien sa noadich moast. Efkes gau yn 'e berm, mar úteinliks watst net doarst. Mar ik koene dochs de skonken even rjochte. Plankgas pake en fierder mei de tocht. As it moai waar wie en it wie snein, dan giene we te riden in hiel ein yn pake syn wein. Pake syn wein. Ja, it wie doe wol in moaie tiid yn pake syn wein. De simmers wiene lang en Fryslân wiet yn pake syn wein. In hiele dei klam foar in kertierke bosk en strân. It prodzich en gear, mar we ha it moai hân. En ik fielde my feilich as in kening sa ryk, want ús pake hie in auto op 'e dyk. As it moai waar wie en it wie snein, giene we te riden in hiel ein yn pake syn, pake syn, pake syn. Hjir achter my wurde de 3J's yntusken ynterviewd troch in oare kameraploech. We moatte noch even wachtsje totdat we oan de beurt binne en dan kinne we se sels sprekke. En ik kin yntusken sjen nei in oare klip fan de Fryske Music Night. Twa suskes, dy fan Lois Lane, hoe kin it ek oars? Se stienen ek op de Music Night mei har bekende nûmer My Best Friend. En yn it Frysk waard dat Myn Bêste Freon. Myn bêste freon by nacht en dei. Wat wie it feest, wat wienen we frij. Myn bêste freon, dat wiest foar my. Moatsto fuort, fyn no mar dyn wei. Wie yn dyn tiid al earste klang. Wurd wer blind, wês net mear bang. Mar ûnthâld dat ik dy ken. En ûnthâld dat ik der altyd bin. Ast it net mear fine kinst, ast faaks gjin rym mear witst, wit dan dat ik der bin foar dy. Sis it dat dy helpe mei. Ast it net mear fine kinst, ast faaks gjin rym mear witst, wit dan dat ik der bin foar dy. Leave, de freon fan my. Myn bêste freon, by nacht en by dei. Mar it feest komt faaks in ein. In swiere stoarm komt op ons ôf. Wy fochten lang, mar it wie net genôch. Yn dyn tiid as earste klang. Wurd wer blind, wês net mear bang. Mar ûnthâld dat ik dy ken. En ûnthâld dat ik der altyd bin. Ast it net mear fine kinst, ast faaks gjin rym mear witst, wit dan dat ik der bin foar dy. Sis it dat ik dy helpe mei. Ast it net mear fine kinst, ast faaks gjin rym mear witst, wit dan dat ik der bin foar dy. Leave, dy freon fan my. Get your feet up! Clap your hands! Woo! 'Cause every time when you're in pain, you keep calling out my name. You know I will understand. You just need a helping hand. Now don't you know you're gonna need me? Every time when you're in pain, you keep calling out my name. You know I will understand. You just need a helping hand. Don't you know you're gonna need me, love me? Ik bin yntusken oankommen yn de seal dêr't it allegear gebeure sil. Op it poadium by de 3J's. En ik bin toch wol hiel benijd wat der hingjen bleaun is fan dat Frysk. Dus de earste fraach stel ik gewoan lekker yn it Frysk. Kin dat? Do bist gek. Tot dusver heb ik het wel begrepen, ja. Dus, nou, vraag hem maar. En ik kijk wel of ik het versta. Dit was de eerste vraag al. Of Ja, was het de eerste vraag? Dit wie de earste fraach Of het al. kan. Of it yn it Frysk Of it kan. yn it Frysk koe. Oh ja, nou, dat ben bang fan net. Nee, Nee? want ik vind het hartstikke moeilijk. Het is wel spannend. Het is wel spannend, dus ik vraag maar eens wat. Nou, hoe wie it om yn it Frysk te sjongen? Oh, dat begrijp ik wel. Ja, dat was wel leuk. Maar daar heb ik wel heel lang voor geoefend. Nou, lang, laat ik zeggen, een hele dag. En hoe hast dat dien dan? Nou wordt het lastiger, hè? Zal ik dan toch maar even overgaan in het Nederlands? Want hoe heb je dat gedaan? Ja, ik heb gewoon het liedje erbij genomen met Elske en de tekst erbij. En ja, ik heb het echt wel, ik denk wel van 50 keer geoefend met de tekst erbij. En die Friese klanken, die hebben wij ook wel in het Volendams. Maar voor de rest zitten er weinig raakvlakken. Maar op een of andere manier ging het me wel goed af. En hoe is dat bij jullie? Verstaan jullie het überhaupt of is het ook heel lastig? Jaap en ik hebben jarenlang gespeeld in Friesland. Ik waarschijnlijk nog veel langer natuurlijk. Maar dus wij kwamen wel 2, 3 keer per week bijna in Friesland. En dan sprak je met de mensen, met het publiek. Wij hadden toen een coverband, Jen Rog. En speelde heel veel mee op Friese feesten en dancings. En dus ik raakte wel gewend aan de taal. En op een gegeven moment snap je, ja, niet dat je het dan kan spreken, maar dan kun je het wel verstaan. Over Friesland gesproken, jullie zijn bezig met een theatertour, die komt eraan. Begint hier in Beverwijk. En jullie komen ook 2 keer in Friesland, in Drachten en Leeuwarden. Ljouwert, heel goed. Wat kunnen de mensen verwachten? Wij brengen een nieuw album uit, de 26e. En we gaan veel nieuwe nummers spelen van het nieuwe album. En nog meer oude nummers. Hier binnen ze dus, de 3 J's, Mai Elske de Wal en haar Doensje Mij de Leefde uit. Doe mij de mooiste, liefste, fjurigste diepte in. Doe ze mij het linkst voorbij, breng mij veilig binnen. Vlimmer mij de lucht in, als een vogel mij zijn buurt. Doe ze mij de liefde uit. Doe ze mij de liefde. Als elken in haar hoest te keert, hoest ons nog door het oor. Lid maar zien wat nimmer ons nog van daar denken moet. Look mij hoe de grenzen van die allerlaatste tuur. Doen ze mij de liefde uit. Doen ze mij de liefde uit. Doe ze und wij trouwen, doe ze und een nij begin. Doe ze mij maar zwagen, doe ze und ik niet meer keer. De liefde oer op onder troon, wij nemen in besluit. Doe ze mij de liefde, doe ze mij de liefde. Oh, doe ze mij de liefde. Doe ze mij, doe ze mij de liefde. En doe ze mij, doe ze mij de liefde. En doe ze mij, doe ze mij de liefde. Oh, doe ze mij de liefde. my, bring my feilich binnen. Pak my mei dyn bleate hân en triuw my foar dy út. Dûnsje my de leafde út. Dûnsje my de leafde. Der stiene nochal wat Nederlânske acts op de Fryske Music Night. Njonken Lois Lane en de 3J's wienen dat ek George Baker en Willeke Alberti. En ek sy song yn it Frysk. Sy makke fan Telkens Weer Hieltyd Wer. Hieltyd wer. Hieltyd tink ik my yn dat ik dy himel krij en de wiere fyn. Hieltyd wer wurdt alle blau wer griis, stean ik bûten spul, fiel ik my lyts. Mar hieltyd wer tink ik, der komt der ien wêr ik allinnich om jou myn hert oan tafertrou. By wat ik fyn, dat wat ik no sa mis, leafde foar altyd, ivich is. Hieltyd wer swalk ik troch stêd en lân, komt alles wer werom, lûkt it fjoer wer oan. Hieltyd wer, krekt as it my ferseft, bliuwt de pine der fiel ik gjin krêft. Mar hieltyd wer tink ik, der komt der ien wêr ik allinnich om jou myn hert oan tafertrou. By wat ik fyn, dat wat ik no sa mis, leafde foar altyd, ivich is. Mar altyd wer tink ik, der komt der ien wêr ik allinnich om jou myn hert oan tafertrou. By wat ik fyn, dat wat ik no sa mis, leafde foar altyd, Ivich is. Njonken de Nederlânske artysten stie it poadium fan de Fryske Music Night fansels ek fol mei Friezen. Piter Wilkens, Griet Wiersma, Kinst it sa gek net betinke. En der wie ek in man dy waard spesjaal mei in helikopter ynflein om te sjongen op de Fryske Music Night. En it kin der dan fansels mar ien wêze. Dit is Danny Panadero mei it Fryske Fuck You. Ja, zijn we er klaar voor, mensen? Komt-ie aan! Ik bin al jierren dwaande, mar nea ris oan de top. En myn 13 singeltsjes wienen allegearre flop. Gjin ferskes oer de leafde mear en ek net oer fertriet. It giet mar om twa wurdsjes, ja, dat eltsenien it wit. Polonaise, mensen, ik haw in hit. Omdat de fuck you is in, fuck you is in, fuck you is in. Ik haw in hit. Omdat de fuck you is in, fuck you is in. Ja, mensen, daar gaan ze hoor. Wat een gezelligheid. Een grutte hit skriuwe, wie alles wat ik woe. Mar de moaiste ferskes gean toch oer fuck en ek oer you. Ik hou fan dy, ik bliuw by dy, dat wol se net mear ha. No is allinnich it wachtsjen noch op fuck you fan dy twa. Allemaal, ik haw in hit. Omdat de fuck you is in, fuck you is in, fuck you is in. Ik haw in hit. Omdat de fuck you is in, fuck you is in. Fuck you yn it Frysk, dat klinkt net echt oké. Mar doch it yn it Ingelsk, ja, dan sjongt it WTC. Oké WTC, laat je horen. Ik haw in hit. Omdat de fuck you is in, is in, is in. Ik haw in hit. Omdat de fuck you is in, fuck you is in. Ik haw in hit. Omdat de fuck you is in, fuck you is in, fuck you is in. Ik haw in hit. Omdat de fuck you is in, fuck you is in. En dit wie de kompilaasje fan de Fryske Music Night. Kinst stimme op de folgjende clips. Piter Wilkens mei Pake syn Wein. Lois Lane mei Myn bêste freon. As it net mear fine kinst, as der faaks gjin riden. Elske DeWall en de 3 J's mei Dûnsje my de leafde út. Dûnsje my de leafde út. Oh, dûnsje my de Willeke Alberti mei Hieltyd wer. Hieltyd wer. Swalk ik troch stêd en lân. En fansels Danny Panadero mei Fuck You. Ik haw in hit. Omdat de fuck you is in. Surf nei klipkar.nl en bring dyn stim út. Oant nije wike. Hoi!